Etika adalah suatu norma atau aturan yang berlaku pada masyarakat. Batuk adalah mekanisme pertahanan tubuh di saluran pernafasan dan merupakan gejala suatu penyakit atau reaksi tubuh terhadap iritasi tenggorokan karena adanya lendir, makanan, debu, asap, dan sebagainya. Etika batuk adalah cara penting untuk mengendalikan penyebaran infeksi di sumbernya, agar tidak menularkan kepada orang sekitar dan mencegah terjadinya penyebaran virus di udara dan di lingkungan sekitarnya. Semua pasien, pengunjung, dan petugas kesehatan harus dianjurkan untuk selalu mematuhi etika batuk dan kebersihan pernafasan untuk mencegah sekresi pernafasan, yaitu dengan cara tutup hidung dan mulut Anda dengan menggunakan tisu, sapu tangan, atau lengan baju bagian dalam. Segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah medis. Cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau pencuci tangan berbasis alkohol sesuai prosedur. Gunakan selalu masker bila Anda sedang batuk. Tindakan penting ini harus dilakukan untuk mengendalikan sumber infeksi potensial. Demi kesehatan kita semua, mari budayakan etika batuk. Terima kasih dan salam sehat selalu.